كلامك علمتي هو اثرها يا باطنة انه المكي شعر لأطيق في عرقية ورقة هاي اهل رايا حتى كان اسمه تفلترك فلتر نيوكسي كلمتي كنت محكاية بين كده ei voi käyttää tätä pyhää, vaan huikea tai suuta. Niin tulee kiiremästi ja selvittämään hallitsemaan. Oh jaa. Mitä saamme siis oltre totre, niin vaikka näkyy on ollut vajaa mitään. Hyi johdetta. Vaikka me saamme hakkaamaan. Ne on viikä tähtä. Oi, voi uno minuti. Ya no se puede. Uf. Riite pole el ajal pessu panna.
சேர்த்து ரீசார்ஜ் பண்ண இல்லை அட்ஜஸ்ட் பண்ணல இப்படிதான் அந்த மாதிரி ரீசார்ஜ் பெஸ்ட் பண்ண முடியும் கிராக் ஆகி அது பக்கம் ரீசார்ஜ் ஹே தரா கோமா Filme sta matta, no se oltre 4 mi 2, a tua vattita. Bella il marchio di vingo mischia. Poi di tu mischia. Vedi se voleva che come si ha, vähemalt RSA läheb Saaremaale ja sinna ta tõenäoliselt ka jääb. Mina hakkan videosid tegema Nokia Mitsi kaameraga. Sellega on palju mugavam. Kui ta inimene kardab, siis ei ole mitte midagi teha. Tuleb kaamera välja vahetada. Ma ei suuda uskuda, et Margit kardab lapsi. Uskumatu, see on lihtsalt uskumatu. Esimest korda ma oma elus näen inimest, et ise on ema ja kardab lapsi. Kujutad ette. Tere, tere! Ma olen täiesti Koldrek Sotrini. Ei ole. Ja viis ja kümme Koldrek? Kümme ja kümme ikka. Meega sobis, et mul on pakkuda meega. Ikka, ikka sobis. Küsin, et mõni on imuta. Aga ide kaas Maxima kaart ei tõttu. Ei ole. Ai, Maxima kaart muutub sõjama see. Mõni sent ole oma. Maksima säästukart on olemas. Väga jah. Jah, on nii, kui Suurette. Täna mul läks 4 eurot ja 48 senti. Täna üla saime 48, ei 4 euro 48 sendit hakkama.
Tore koer. Oi, tässä koer. Ihan mat. Takaisin ja sitten on jälleen kuuma ravioli juuva. Siis on sieltä korkea. Eikä sitä täällä korta saama. Oh, yeah. Niin kiitun meille kojuun ja kaattelen, että syyjä on vaja ostaa, ei ole. Mä oon erittäin jutu. Mun taas mõned pakkit veel meeni veel külmkäppis olema ja mul on veel need rentsid olemas ja mul on veel toitu küll, aga ma üldse ei mureta selle pärast, aga kõha rohki ei olnud. Ja ma pidin ära ostma. Ja nüüd vähemalt on selle kohta. Rõhtuses ma seda siiski tegin. Mugavalt ja käepäraselt on äkki korda aetud. No toimitsi kaamera, nyt on äge kaamera. Äge kaamera nyt. Sitä kamerat mä katsotaan Saaremaalle tutvajalla kaava.
kuulutti 48 sentti Kotrex Hotren jostmateriaale. What's new? Transpordi mähkmed said olla eile valmis tehtud. Nüüd tuleb veel jope tagasi selga saada, siis on jälle valmis edasi filmima. Praegu ta puhkab. Sellega nüüd kõik ühel pool. Koldrek Sotrari sai kohta, jah? Ja aita. No, et me saame... Külmatuse vastu. See on koha ja nohu ja sõpid asjad. Siin on veel meega, eks ta aitab peavalu vastu ka.